sak hamia tekto manjagui lai thangnai salkisa swkang nokni ongkhorui bolong phajigo nokor thangmani Udaipur Mohrani Gamaria Kamini nokni hamjuk mung Joya Rani Jamatia bwsani mung Sukmani Jamatia paithago lai thangnai 2 July salbari horni damsar haitam jorabo Udaipur Mohrani Krishna Bhakto para Katalni Church bwskango bono mankha Pro bahike man laika Kamani ke sare atta সময় sare atta ro akorong neta asa korobong na mahata Krishna Bhakto para kesaro Krishna Kesara jodo para di sini. gijagang daro hata gijalai dron go Ike bahike biango thangui tongui Kwmajak dal tong khaba Angkeu baso kami ni bolong hadu botang wei. Orang ni wa angken ani rugi ni gara tenu. Tui sini yang matang wei. Kamu sulang juga. Orang tui sini Bini gani dawa yang matang wei. Itu saya tui sini hitang mana apa nak tui liya. Ya sini wai saya buku dapi wei. Waisa bera phiu khlaiwi ang phaila lama wi ang phaila phaiwi u baisho ni kesar baisho para ketar kesar oro thisi nai hi tongphila hapanang oro thili ya hi hai phaipila phaipiwi u oro wi horsuman bai tong ya de inke bai ni nok brawo ke thaipi nai ang phaipila Inke anu Krishna Bhakto borok rok nugruk lah cerai makta borok nugruk oyong batha grati anu layu inke ba ang batha ya nung biang thangnai anu sung layu inke ang mohrani bazar thangnai ang ma ang kobor ko sang tong hamba inke ang oro thangnai hake ma tong hake ang salah borok ma inke borok kasoinar layu anu surya parak tani surya ebo anu kabagu iroinar lah obai nung biang thana anu sini ada ang kinu bai nero thana hima sau te horso thana hi Ike nile temani le thina nile ang jakhaba ani rugi darate ang thoi sinai ma rugi nang sojo khai ma liya ni bangoi ang biti chai thoi sinai hima thang inke anu telang nai tangu sraibu sap samang ni kha anu telang thang ang mutai chati ro ui tangu mutai chati ro ui khuro bolong ya Singapura thong ni wota osaiwa kha ang chati ro la ha tui thar khogoi amo belbura ro khagoi khuro kholoi madro pharoi tongphro kene ani bukha tongmaya minimalang tongmaya ang khaima thang bolong biti sai this nahi ma thang inke anu boro kasoina rogoi panda maisa lainai bai anu salai Krishna Bhakto borok kang panda maisa ya ang ani nawas thang pisna hima kini nok le biang bai sungai kang bolong ani nok yang sadar hata nge kasoina laina ke phun khai kholai borok ma he phun khai kholai la ke busarok sogbai na thum ta korok sogbai na ta anu loina ru ani kang tabu hake borok na rogoi Thana wo ang no matelang garas sinai anu lai thana wo jano ro lai la ha pho heta ke thana ma haroi garas ne osa hinke thana wa haroi to bo kisidi hi ro ho ake sane chatha to ro to kisidi anu ro ho Ike ang kok thaisa sawan bachena nang bkhachi kon ta khade nini rugi hamnai bkhachi kon ta khade thinan ro tawan so nini bsai tongo borok no mahare nang thinan ro tawan su jadi mon ke bkhachi kon ta khade hamnai angke nu busaro no maya sing malia ta kunang maya ani maya sikrika kisang matong ang sudo ani bkhaw thiyani biti chai thiyani koto soi thiyani asu sani bkhaw kyang matong Ikadara lukuran tani bahai kok kecannai borok to nono kabangma lukura khanamani saijo khlaibe ke kabangma chuba yang je lukurono ang je borok ani khani musuman bo khaimalia puron bo khlaimalia
asura ke aja ma jala ke ma phirok ma phaijala asura ke lukuna jotno khurumbai jakha